Iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, igwa na kita nin 3 minutos lampas po ang alas 6 nin pag-aaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Asens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me
Alright, marhay na pag-aaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na po tabi kita ko dyan in Biyernes. Pizza 17 sa bulan ni Enero 2025. Ini po ang 1FM 88.3 simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Sa pangalan ni dating konsihal Diego Obido, sa pangalan ni RSM Coro Obido, Lado Technical Silimar Aguilar. Ako po ang sendong din ko, amigo sa radyo Alwin Masida Liobit Alwin L. Sondong alas 8 nin pagkaaga ngunyan sa programa. Sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Sa may mga kamatian, get well soon. Asin po tabi sa mga nakaantabay ngunyan, kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Kadainin na pinagmamati na anuman nakatibaadan sa satuyang hawak. Antang nakatutok digdi sa satuyang programa ngunyan na pagkaaga, mauran-oran na pagkaaga, pero medyo liwanag na sa sirangan. Medyo maliwanag na po tabi sa sirangan. Ayos na adi. Anyway, ang samuya po na pangungumusta sa lambang miyembro kan pamilya, mantang painit na ang eleksyon. Kabangaan na kan Enero, patapuson ta na lang po tabi ng Enero, pag Pebrero po tabi katapusan man. Yun na po ang inaapod na campaign period para duman sa mga national candidate. Labo-labo na po yan. Labo-labo na yan. Digdi sa mga radyo, digdi sa muya, madadagog din to. May mga jingle po tabi din mga kandidato. Dahil man libre, pwede. Maski sisay pwede. Maski sisay pwedeng maglaog bastang siyempre may pangbayad. Morning man sa sakuyang misis, sige. Dahil man problema eh. Basta ikong pangbayad. Political ad. Sige, ay pangbayad ako na. Sige. Anyway, sabi ko ni Sendo po, dakula na bagay yung lalo na yung nasa mainstream. Pero sa pinagbigyan man kang Comelec sa mga kandidato, may mga nahihiling na ako digdi. May nag-agi nga ni digdi sa sakuyang Facebook wall. Si Councilor Bong Basaliote, Team Rosal ini, Team Rosal. Tapos si Councilor How o si Konsiato, nailing ko naman, pero at yan si Konsiato ta, kaulayong ko si Konsiato at yan. Maduman ako sa taisan ngunyan. Maray na aga tabi Konsiato ha. Ege ha. Ang pagululayan ta kasi ngunyan, ini po na sistema kan politika, urog na digdi sa Legazpi. Matutok lang ako digdi sa Legazpi muna. Sa mga maabot na aldaw, ang tututukan ta po tabi, yun na po ang probinsya kan Albay. Sa Albay, dahil pa nakakakuanin, ano yan? Do, epektibo ba itong temporary restraining order? Epektibo naman itong temporary restraining order. Kaya lang, di ko lang maaraman yung Comelec kung ano ang sendang sinusunod. Di ko lang maaraman po tabi ang Commission on Elections, ano po ang sinusunod ninda. Duman sa desisyon kasi ninda, garo ininsulto ninda sa Korte Suprema na sinda na sa nang pinakamaurag digdi. Na kaya ninda ang gabos, sinda ang pinakamaurag pagabot sa eleksyon. Iyon man ang kaya lang may mga legal battle na ako manuday po tabi kang Comelec na nasakop ka mo kan Supreme Court. Iyo, pagabot sa legal battle. Because sinda po ang highest court of the land, Supreme Court. Okay? Anyway, ano po ang sa oras na 11 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga,
pagrulayan ta po tabi nita, dakulon kitang mga amigo na nakakaulay sa mga barangay. Dapit digdita, ining eleksyon ini sa barangay, iba iningon yan. Bako po tabi ini arog kan eleksyon kan 2022, labanan ni ano yan, labanan po tabi ni Mayora Geraldine Rosal tapos ni Mayor Pido Garbin, ganyan, kan Legazpi. Bako yan arog kayto na kayto sa mga konsihal, ini paprangkaon ko na kamudigdingon yan, ta iba na dadangog ko sa luwas. Inda ko lang sa iba, depende naman kayo siguro sa kwarta, pero mostly, kasi yung mga loyalista, ibong-ibong, taan kada ibong, maski makusog ang kandidato or maluya ang kandidato, igwayan ki talagang loyalista na maski daing kwarta, ibubuto kakaan. Diba? Diyan makuapo tabi kan sa iba. Diba? So ngunyan, kan nakalihis bagang 2022, so mga konsihal, so ibang mga konsihal po, nagkawat ibong-ibong, dahil sinda, Team Rosal nga ako Team Rosal nga ako, pero, so mga loyalista ka ito po tabi ni Mayor Pido Garbin, nagraranisinda duman sa mga loyalista. Kasi kaya ito, dahil panahihiling kung ano ang mga klase ninda, mga kulor. So, kulor ninda. Ngunyan, nakaibong-ibong po, kaya dakulon sa mga boto kan mga ini. So, iba nga ni, masalangkaw pa sa boto kan mayor. Iyo? Iyo po. Kan panahon po na naglalaban si Mayor Pido Garbin tapos si Mayor Geraldine Rosal. Kan 2022 na piraman sana, binayaan man sana bagayan si Mayor Pido Garbin para 500 man sana ng boto talaga, sa totoo lang. 500 na boto ang ibinaya. Kaya bagata sabi kan Supreme Court from the very beginning, nakakomitir si Mayor G. Rosal nin violation, tayaon siya duman sa pananaonin ayuda, suspendido ini. So gustong sabihin matukaw, so matukaw po tabi, so kalaban suspended from the very beginning. Iyan ang pinaka amarahin na paliwanag gaan, di ba? Kaya gustong sabihin ura nin Rosal na kandidato ka ito, suspended nga ni from the very beginning. Okay, ngunyan nakatukaw si Mayor Pido Garbin, adit na boto yung kuan. So mga kagawad po tabi, kanya-kanya. Kanya-kanyang fight. Kanya-kanya. Ngunyan siring kay ni. Pabayaan ta sa vice mayor, tapos sa mayor ta, igwayanin mga solid na kuan. Ta saro man silang bibilangon. Saro man silang bibilangon Saro man silang manggagana digdi. Day man manggagana ang duwa. Day man kipatas digdi sa mayor, sa vice mayor. Pero otrong ko sa endo, ngunyan, si Mayor Pido Garbin, day naman madalagan po tabi na mayor, taan siya po ang nominee ka na Bicol, tabi. Si Sayang Bayaw, si Kapitan BM Hisham Ismail ang kalaban. Ngunyan, bako inian sa tuyang tema sa mayor, bahala na sindang duwa dyan. Kung sisay po tabi ang makusog talaga dyan, kung sisay ang gusto kang tao, yan maluwas. Okay? Dito kibiting panginutan ng tao. Ngunyan siring kay niha. Tamay mga nangyari kan mga nainot. May mga nangyari. Siring kan so ibang konsehal, de ko nangaranan, pero araramyan po tabi kan mga taga-Legazpi. Aramyan kan mga taga-Legazpi, de ko nangaranan. So mga konsehal, nagbaralyuhan baga. Siyempre, igagalang tayan, desisyonin tayan Desisyonin tayan. Dito man pwedeng panginutan yan, at sa paghiling din na po tabi talagang marhay para sa senda po yan, di subiit. Si Rene Rose Bradesina ba? Diyan sa Misibis, baka kay Albay. Maray na aga, sendo diyan, baka kay. Ngunyan po, siring kay niha.
nadadangog ko kasi sa luwas, iba. Kumbaga, iginalang po kan tao yung, iginalang so desisyon nindo because desisyon nindo yan po tabi, di ba? Desisyon nindo yan po tabi. Ngunyan, siring nakainian sistema. Yung tao man, lalo na yung mga loyalista, kan mga Rosal, nagkadaragit. So, ako, alimbawa ako loyalista, botante ako, loyalista ako kan Rosal, manadagit ako ta. Garuman sa nabaga, pag binayaan mo so, sa imong kairiba, gustong sabihon, ano bang term digdi? Hindi yung abo ka kan term na trinidor na masupog man. Masupog man trinidor. Tinalikod ba? Iyo. Gustong sabihon tabi, nadagit duman so mga loyalista kan mga Rosal. Nata pigtalikodan. Tinalikod na sana, tinalikodan. Bagstab ban girara yan eh. Maski sa mong anggulo. Ilingon. Pasensya na kamo sa kuya na terminolohiya ngunyan. Binakstab. Iya pa, tinigba sa likod. Nadagit ngunyan so mga loyalista. May loyalista po tabi ang Rosal na sabihon tang 20,000, for example, 20,000 na loyalista ang Rosal. Sa paghuna daw nindo po, makuapanin nang backstab po tabi sa iya. Kung si ang pag-iudulo mo, alimbawa ako, plus akong loyalista, maski sa ano man ang mangyari, natatama ko aman ako po tabi nin kandidato na tinalikod po tabi sa alkalde. Di ba? Iyan eh. Hindi po, sinasabi ko sa endo because inidadadangog ko sa mga barangay. Nadadangog ko ini sa mga barangay, dahil ko nasaro-saroon, maski sa akong barangay magduman, may mga amigo kita. Iyo po ang sinasabi. Iyo po ang sinasabi. Di ba? Iyo po tabi ang sinasabi. Maski sa inabarangay ka, magduman, iyo ang tinatarampo. So ano po tabi ang mangyayari? Ay, o niya, abo mi naman ngaya magkuan. Si Ana May Bernarte, taga digdigid ini sa kuan, yung aguminikan garo liubit man ini. Ege, maray na aga po Sir Arwin. Digdi sa Ligaspini. Taga Ligaspini. An sabi ko digdi sa indo. Alimbawa ako ang loyalista, natamantama ko aman ako nin kandidato sa ibong. Ang gigibuhon ko po, alimbawa kandidato ako ni Hisham Ismail. Alimbawa po ako loyalista ni BM kan APG. Di man ako mabuto sa sa mga kagawad po tabi na yaon dyan sa Rosal. Taba ko kayang tunay na loyalista kan APG. Kung ako man po tabi, loyalista kan Rosal, natamantama ko ako sa Indo po. Natamantama boto ako ni Saro sa Indo sa linyada ni BM Hisham Ismail. Dahil man ako mako Why? Nata po. Nata. Kasi iyon na nga ni ito, nabackstab na nga ni iso alkalde, babaluson ta ka man sa paagi kang boto. Dahil man ako mako
Ang ibubog ta ko dyan, so 10 man na city councilor na nasa linyada po tabi ni Mayor Geraldine Rosal. Ganun po kasimple. Iyan ang sinasabi kang tao ngunyan. Kaya inigo niyan, natatatinataranta ini, inyong eleksyon na ini po tabi ngunyan na 2025, digdi sa Legazpi in particular, na iiba. Naiba po. Labanan ini, kan loyalista, kan Rosal, loyalista, kan EPG. Kung si Say po, so may pinakadakol dyan na loyalista, iyo po an magana. Sa rason po tabi na natatama ko aka mananggad. Kung ika-kandidato, ay kung ika-loyalista kan sa Ibong, kan Rosal, nataman mako ako nin kandidato kan EPG. Kung loyalista ako kan EPG, natatama ko ako kandidato kan Rosal. Iyo na po ito ang iboboto ko, so 10, ito ang matabang sa alkalde. Because, iba na ngunya na nangyayari. Kasi, alimbawa, nanggana ngaya si BM Hisham Ismail bilang mayor. Ang nanggana po tabi na mga city councilor sa Ibong, sa city councilor po ni Mayor G. Rosal, 8 or 10 na ubos. Iyo sugana, pierdi so mayor, pierdi so vice mayor. Anong mangyayari sa vice mayor tapos sa mayor? Dahil man makakabuelo si BM Hisham Ismail kasi kalaban niya sumakagawad. Siring man po tabi kan baliktad doon ta kung alimbawa nanggana si Mayor G. Rosal, ang mga kagawad niya po tabi is nasa linyada ni BM ni Ismail. Anong nangyayari? Pirming kontrahan ini, daing magayo na mangyayari, digdi po tabi sa Legazpi. Kaya ang nagkakadaragog ko po tabi, actually ngunyan. Actually, maski nga ni sa mga post sa social media, ako abo ko na makiaram dyan sa bahala na kamo dyan. Dahil ako nakikiaram mo dyan. Bahala kamo dyan. Di ako nakikiaram. Ang nahihiling ko po sa social media, yung ay, pag alimbawa ako ang nag-post, kandidato ako kan Rosal, sa linyada ni Kuan. Ayon ngaya, kung sisay ngaya, kung Team Rosal ka, Team Rosal, iyo ngaya ang gabos pa iboboto. Yung mo yan, kasarabayan sa muyang pamilya. Gustong sabihin, may nanindidugan, same as duman sa mga barangay na nadudumanta po tabi. Reaksyon po tabi kan mga botante sa barangay. Siring mang po tabi kaya. Gabos man, hindi ka man makasabi na magdaraugan ngaya kwarta. Gabos man na nanao Alimbawa sa 10 sa ibong 10, 20. 20. Ang 18 kayan, mananaong kwarta. Gabos man may pira. Kaya ngunyan kung gabos po tabi may kwarta, yung tao po, kwan mo, di maninindogan ka po tabi. Maluwas kung sisay po tabi talagang gusto mo, tapares ka mo may kwarta. Iyo po yan. Bako, digdipig urulayan so, mas nakulang itinaw ni. Iba ini na 2025 eleksyon. Kisa po tabi sa mga nakalihis na eleksyon. Yo. Kaya ako, ang pangapodan ko sa ito, kung Rosal ka mo, gabos na kandidato nindo po tabi sa Rosal, di. Iyan na diboto nindo. From mayor to sa Legazpi City na, from mayor, vice mayor, city councilors, so 10. Yan po ang inustos nindo sa balota. Kung Hisham Ismail ka mo, iyo maninustos nindo. Si BM Ismail, si Seipa, Vice Mayor Gutierrez, tapos po tabi so 10 man niyang councilors. Iyo po ang pinakamagayon. Tangani, namatawadan ta po tabi nin magayon na relasyon asin trabaho yung sanggunian tapos yung mayor.
Tapig iwasan tadig di na, di kita makaarog duman sa ibang mga lugar na magayon so plano kan mayor, kinukontra kan sanggunan because kalaban sa politika, abo takaan. Tabako man kita mga bako man kita po tabi digdi sa Legazpi, mga may kiiwalon. E kung ang majority kan sa ibong, tapos na. Wala po ki proyekto o programa na matatapos, why? Kukontra at kukontra po ang sanggunian. 26 lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Magbabalik kita digdi sa programa Taon-Taon Lang. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulo, sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go. Squirt, clap.
Alright, balik na ako digdi sa programa po. Kuha na kita nin pira na ini. 36 minutos. Makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa entirong Pilipinas. So sige, 36 po. Nagdrop-drop din na kita. Sige. Anyway, maura gining kanano si grabe an bili ba ko digdi kay Kong Kaloy kay Kong Kaloy Loria. Ano yan? Tugon mo yan? Kaya niyang gastusan sa diring kwarta. Iyan maray. Inian maray. Tabi. Nata. Sa inot pa sana, sa dirin niyang kwarta po, sa dirin niyang bulsa, bako ali sa gobyerno tanda, pribadong tao yan. Pero iningonin do po, siya an sangon yan, siya an grabe ang tabang sa mga barangay. Siya ang gulpian tabang po sa mga barangay ngunyan. Sa totoo lang. Saka. Madyan talagang may itinatao. An maraot so saro na ano yan? Susaro po tabi nagduman mataram sana. Dahil lamang kipig tao. Pero mayamanon yan. Aduman hangaw. Igwa nga ni iki kandidato po tabi sa Albay nagduman hangaw. Magtaon naman itaw. Ang kaipon kan tao dyan sa barangay, bagas kwarta. Bako natawanan mo kung ano ito? Pamaypay. Ay, nako. Pamaypay. Iyan ang problema. Ano ining baritang ini? Sarong babayi po ang ginadan matapos nagadan matapos badilon kan siyang kataning na lalaki sa Bacolod City. Pinagtutuban ugat kang krimen an iwal kan duwa dahilan sa Marites. Talagang day talagang kamugtakan. Sige. Ano sabi digdi ni dating Senate President Franklin Drilon, the best evidence of our political system disparate bankruptcy is the proliferation of actors, actresses, and comedians dominating our legislative and executive branches, including the local government units. The enacted laws and their implementations are now being entrusted to some people who never studied law or public administration. Ang sabi niya, Willie Rebillame is a good man. He has helped a lot of people, including the women in Hilab. But that doesn't make him prepared for a work for a senator. Sarot digdi Philip Salvador is a fine actor. He made many people happy, including Chris Aquino, whom he gifted with a son. He belongs to a famous movie industry clan. But such credentials are not what are needed in Senate. Lito Lapid is an excellent actor, but
he hasn't performed enough in the Senate o Philippine Senate. By insisting to remain in the Senate, he effectively aced out the more qualified, the more competent candidates. His popularity isn't a substitute for competence. Yung ba tama yung sinasabi, ano? Ang sabi digdi ni dating Senate President Franklin Drilon, ang popularidad daw, ang popularity, dahil mo tabi pwedeng i-substitute para sa competence. Iyo sabi na, mataram ka nga kaya ko ngayon, sa taramon. Pero sa gibo, hindi mo naman talaga kaya eh. Diba? Sa taramon lang kaya mo. Pero sa gibo, hindi mo kaya. The same is true with Bong Revilla. This guy has made politics his family business. With his wife and sons are serving the government what he have done. Manny Pacquiao is the richest politician next to the Villar's, of course. He deserved his wealth because he earned all of it. He did not steal money from the government. But the fact that he is a world champion in 8 different boxing categories doesn't make him prepared as legislator. He hasn't studied political science, much less political law and constitutional law. He isn't even familiar with parliamentary rules and procedures. He appears odd when facing such parliamentarians as Chis Escudero, Alan Cayetano, Francis Tolentino. He should aspire for an executive position if he wants to serve, but not as a legislator. He is a good person and good Filipino. But with due respect, he can't be a good senator. He should give way to the more competent candidates. Tito Soto has been a good public servant, but he has served enough. And at his age, he should give way to the younger, more dynamic and more progressive legislator. Erwin Tolpo should clarify his citizenship and explain to the people why the Commission on Appointment refused to confirm his appointment as DSWD Secretary. He has an important issue to clarify to the Filipino voters. Ben Tolpo should stay away from the Senate and should instead leave Rapi Tolpo alone there. The Tolpos have to explain to the people about their sister problem. When she was former President Duterte Tourism Secretary in his contract with TV Network, which allegedly benefited her brother. Vilma Santos, already in her 70s, she should tell us why she running again for Batangas governor. Why old people is taking her own son with Edo Manzano? Si kadakol digdi kadakol. Na mga artista. Iyo man ang gadadi. Murago nining tinataram ni Kuan. Siguro sa mga ta-artist na Kuan, sa mga sikat-sikat. Ta kasi ang legislation more on laws tabi, lalo na kung congressman ka o senador, even tabi sa mga membro kan sanggunian, siring kan pandalawigan, bayan, or panglungsod, dapat ikakompetent ka po tabi sa trabaho. Garuman sa na yan, so, alimbawa ngaya ako, graduate akong political science. Sa sarong trabaho, ikinaga ko naman because igwa ako sa sarong trabaho, ikinaga ko because igwa ako baker. May baker ako, kinaga ko naman bilang accounting aid. Accounting aid. Sasabihin ko po na ako, kaya ko ang trabaho. Pero di ko pwedeng sabihin na competent ako diyan sa trabaho because hindi naman talaga yun yung tinapos ko eh. Di ba?
Ta kasi ang dapat digdi kung ika po tabi gusto mong membro kan sanggunian, membro kan Senado, Kongreso, Vice Mayor, Vice Governor, Vice Kagawad pa din. Dapat ika po nakapag-adal ka. So sabihin ta po na isimplify ta sana na kay puhanin makasurat ka sana makabasa, pwede kang magpresidente as long as na ika 40 years old na. Pero hapot kaya mo daw. Kasi mas kaipuhan ta po tabi na dapat mga intelihente yung mga nasa legislative body. Ano man ang ganan madadalita? Kita mismo masusupog kita eh. Pag-abot sa parliamentary, ta kasi sa legislative, parliamentary. Ang kaipuan mo. Ngunyan, kung ang nakakaaram sa kayan po tabi, kung ano ang procedures kaan, ano ang sistema, kami na mga political science graduate, public administrations graduate, at the same time, law student or abogado pa. Iyan po ang kinakaipuhan. Maybe duman sa mga celebrity siguro, dahil nindo po pag tapos duman sa mga sikat-sikat, dahil nindo pag arangon po na ang ina-applyan nindong trabaho sa paagikan pagboto sa indo kan tao, dahil nindo pag lansihon sa indong sa diri. Why? Kasi bako ngani kamo bako kamo competent sa trabaho. Dai manindo aram so trabaho na piglalao ganindo. Sa politika po tabi, yaon lang po tabi kamo just because of money. Nanggana ka mo because of money. 47 minutes lampas po ang alas 6 din pagkaaga, balikan tayan taod-taod si Police Staff Sergeant Mercolito Lubindino Jr. may report. DWGO Live Report. Mex sa Kamin. Magandang umaga po, Kuya Aluin, at sa lahat ng mga nakantabay sa programang Tingog Ding Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Kalaboso po ang isang lalaki na rank 8 City Most Wanted Person ng Iriga City, Camarines Sur sa isinagawang operasyon ng Iriga City at RIDR-SOU 5 sa Barangay San Antonio, Iriga City, Camarines Sur. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Javis Tapoles, Chief of Police ng Iriga City Police Station, ang akusado na 24 anyos na lalaki, binata, magsasaka at residente ng Barangay Macabugos, Libon Albay. Naresto ang suspect bandang alas 12:45 ng hapon ng mga Iriga City Police Station at RIDR-SOU 5 sa bisa ng warrant of arrest sa kaso ng statutory rape na inisyu ng RTC Branch 7, Iriga City, Camarines Sur, Naga City, na walang narekomendang piyansa. Sa kasulukuyan, nasa kustudiyan ng Iriga CTS ang narestong suspect para sa malalim sa kakulang disposisyon at dokumentasyon. Ang Iriga City Police Station ay inititigil sa pagtugis sa mga taong may pagkakasala sa batas upang mabigyan justisya ang mga naging biktima nito. Mula po dito sa Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lubindino Jr. Nag-uunat para sa Tingog Ding Barangay. Maraming salamat, Police Staff Sergeant Merx sa Lubindino Jr. DWGO Live Report. All right, sige. So, alat ko na ta koonta pa so naputol lang kita duman. Speaker Martin Romualdez, isang role model na dapat tularan ng lahat na membro ng Kamara ayon kay Congressman Vargas. Si kabahaging Rodriguez
May report mula sa Kongreso. DWGO Live Report. Marcamin. Para kay House Assistant Majority Leader at Quezon City 5th District Representative Patrick Michael P.M. Vargas, isang magandang halimbawa at role model si House Speaker Martin Romualdez para sa lahat ng miyembro ng Kamara de Representantes. Sinabi ni Vargas na ang nakuhang mataas na public approval rating ni Speaker Romualdez ay isang pagpapakita lamang na siya ay mahusay na opisyal ng pamahalaan, kundi mahusay din bilang leader ng Kongreso. Dahil dito binigyan din ng kongresista na dahil sa napakagandang performance ng House Speaker, siya ay nagsisilbing inspirasyon at role model para sa lahat ng mga kongresista na dapat nilang tularan busod ng ipinapakita nitong sipag, dedikasyon at hardworking. Pinapurihan din ni Vargas si Speaker Romualdez dahil na rin sa mahusay na pamumuni nito sa liderato ng Kongreso. Patunay dito ang napakaraming panukalang batas na naipasa ng Kamara, kung saan sa nakalipas na sesyon ay wala anyang inaaksayang oras ang mga kongresista. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Salamat, Mar Rodriguez, sa report. DWGO Live Report. Isunod naman ang report ni kabahaging Nestor Kagitla. Bagong patakaran sa pagpapatupad ng CPERS claims, inilabas ng DOLE si Nestor Kagitla. May report. DWGO Live Report. Kamin. Nilagdaan ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Benny Laguesma ang Department Order Number 247 Series of 2025 na nagtatakda ng mga patakaran sa pagpapatupad ng mga desisyon ng National Labor Relations Commission at ng Voluntary Arbitrator sa ilalim ng National Conciliation and Mediation Board sa mga inihaing money claims ng seafarer. Ang bagong kautusan ng DOLE ay nagpapatupad sa Section 59 ng Magna Carta o Filipino Seafarers. Inaatas sa probisyon na bago maigawad ang NLRC o ng Voluntary Arbitrator ang monetary award na pabor sa seafarer. Kinakailangang maunang maghain ng bond ang seafarer upang matayak na may babalik ang halagang naigawad kung sakaling baguhin ng korte ang desisyon kapag naghain ng apela sa korte. Ang kautusan ay ayon sa Implementing Rules and Regulation ng Magna Carta na inilabas ng Department of Migrant Workers. Sinabi ni Secretary Laguesma na ang agarang pagpapalabas ng DOLE ng kautusan ay bilang tugon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa lahat ng mga kinaukulang ahensya na maglabas ng tuntunin na sumasaklaw sa kanilang otoridad sa ilalim ng Magna Carta upang matayak ang ganap na pagpapatupad ng batas. Binuo sa pakikipagtulungan ng NLRC at NCMB at pagkatapos ng konsultasyon ng tripartite stakeholder, nilinaw ng DOLE ang pagkakaiba sa pagitan ng disputed amount para sa mga layuning kinakailangan ang paghahain ng seafarer ng bond habang ang desisyon ay inaapila pa sa korte. Mula sa DOLE, Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Sige, igwa na lang kita nin 5 minutos bago po mag alas 7 nin pagkaaga. Alas 7 po ang DWRL Bareta alas 7. Nom sa kabagasan. Ang weird lang. Alata, naka-bluetooth pa pala din.
kwanta ining cellphone ta aliun ta sa bluetooth ta ma-on air ini. High-tech kaya ining high-tech. Ining samuyang console high-tech ini. Di bluetooth ini po. Yan. Yeah. So sige. Anyways. Ilinganin do po. Ilinganin do sa mga artistang ko. Nangangamuti baga. Just like Robin Padilla. Lito Lapid. Iyo. Iyo baga. Iyo. Iyon na yan ang problema ta eh. Medyo, sabi nga ni po tabi, sabi nga ni po tabi, ining sa isyong ini, may kuan. Pero anyway, may susinit bill baga sa gari ubuson ta na ini. Ang Senate bill, ang Senate bill po tabi is ano yan, nagmamanda po na gibuho ng 4 years so barangay official so term of office. Ang problema I think may ruling kay ni dati sa Korte Suprema na dapat magkaigwan ng eleksyon eh. So Senado garuman sa na komite kadi. Garuman sa na so komite kan Senado. Pinapanginutan ng Korte Suprema eh. Pinapanginutan po tabi ang Korte Suprema kan Senado. May ruling na ini na dapat kasi nasubrahan baga sa term of office dati. Tapos ngunyan supposed to be dapat 2 years man sa natalagaan magiging term of office kan ano ba yun? Kan mga barangay officials. Kaya sa December dapat may eleksyon. Siyempre, so mga kagawad tapos kapitan, day pamantala ka nakabawi. Pirang milyon, may mga milyon isang ginastos, nga isa ng manggana. Paano ka makabawi mangkaan? Sa kabagasan. Day ka man makakabawi. Bata, pag day pasigurado, day ka man pwedeng mangutang sa rural bank. Sendo, uso man so, barangay official, di ba? Pig-utang na so, san taon. So, honorarium, inuutang na yan eh. Sa rural bank, di sa muya, kaya lang bawal ikuan. May rural bank digdi na, tawan ng conform na. Tapos, pagkatao sa imong form, magutang ka na. Bala naman ang bangko magkuado man sa barangay. Tinutang na ni Wad tapos ni Kapitan. Di ba? 1 minuto antes mag-alas 7 po nin pagkaaga, mapaaram na kita digdi. DWRL Bareta alas 7 masunod.